Halo guys, welcome back to my channel. Aku Jimmy Kristanto dan hari ini aku mau ceritain ke kalian pengalamanku pertama kali punya keyboard mechanical. Untuk pilihan pertama aku ini jatuh ke Rover 84 versi yang ketiga dari Press Play. Nah, di judul kalian mungkin bisa lihat ada tulisan basics. Nah, kenapa aku masukin konten ini ke playlist basics? Karena ini pertama kali aku ngulik keyboard mechanical di channel ini. Kalau sebelumnya aku review kamera analog, bahas tentang filmmaking dan juga foto, kali ini aku bahas tentang keyboard mechanical. Dan untuk yang kali ini juga nggak bakal sepro itu, karena aku juga belajar. So, kalau misalnya banyak dari kalian yang tertarik, kalian bisa komen di bawah dan like this video. Siapa tahu next time aku bisa kasih kalian in-depth review, in-depth about mechanical keyboard. Semua serba-serbinya aku bakal belajarin dan share ke kalian. Awal cerita kenapa kok tiba-tiba aku kepikiran untuk beli keyboard mechanical ini adalah karena aku mau ngebuild PC dan peripheral yang paling penting selain mouse dan monitor ya keyboard, ya kan. Waktu awal-awal aku tanya beberapa teman dan lihat review di YouTube, aku nyari keyboard yang cocok untuk orang-orang kayak aku yang baru starting out yang pertama kali, and I find this gold. Nah, tapi jujur untuk Press Play ini menurutku brand yang konsisten bagus. Barangnya tuh cakep-cakep dan bikinannya selalu rapi dan keren. Jadi waktu aku pertama kali tahu kalau Press Play ini ngeluarin keyboard, ya aku nggak doubt the quality. Dan setelah aku lihat di YouTube untuk fitur-fiturnya dan looks-nya kayak apa, without a doubt, I check out this one. Rover 84 V3 adalah salah satu most wanted keyboard di 2022. Harganya di 1 jutaan dan dengan harga segini, Press Play mastiin keyboard ini worth it. Karena kalau dibandingin dengan predecessornya yaitu Rover 84 V2, banyak upgrade yang dilakuin. Di versi yang terbarunya ini dia udah gasket mount, keycapsnya juga PBT cherry profile yang jarang pasaran, dan keycapsnya juga udah preloop, jadi udah cakep suaranya meskipun belum di mod. Sebelumnya aku mau minta tolong ke kalian bisa like video ini atau klik share. Cukup klik share, it really helps the algorithm. Lanjut, untuk aku pribadi, kemarin aku beli ini waktu event, jadi di 10.10 yang harga normalnya untuk keycaps Gateron Yellow yang aku suka itu di 1.199.000, tapi karena event jadi kepotong 150.000 jadi 1.049.000 tambah ongkir sekitar 1.070.000-an lah. Nah, itu udah lumayan banget dan aku juga gak khawatir karena udah dapat garansi 6 bulan langsung dari Press Play. Untuk layoutnya ini dia ada di 85%. Jadi untuk kalian laptop user atau MacBook user yang mau pindah ekosistem ke PC, kalian nggak perlu kaget karena keyboard ini punya key yang nggak jauh beda. Untuk keycap F1 sampai F12 pun masih lengkap. Bahkan di sini ada tombol Windows-nya juga. Dan one of the reasons I buy this keyboard with Gateron Yellow keycaps adalah karena suaranya. Nah, di Rover ini sebenarnya ada dua keycaps. Yang satu adalah Gateron Yellow, satu lagi adalah Kali Box White. Nah, untuk yang Kali Box White ini yang lebih clicky dan yang Gateron Yellow ini yang lebih talky. Dan this one yang ada di tanganku sekarang ini adalah yang Gateron Yellow karena aku sendiri lebih suka yang talk. Jadi lebih ke sekte talky. Dan di sini kalian bisa lihat first look-nya. Ini kayak gini. Untuk plate-nya dia juga ada beberapa lapisan. Ada lapisan polikarbonat plate, case foam, dan plate foam yang berkontribusi banget bikin suaranya jadi kayak gini.
Nah, tapi buat kalian yang suka keyboard clicky, definitely pick the Kali Box White. Karena dengan harga yang tidak terpaut jauh, sekitar 50.000, dan Kali itu lebih mahal sebenarnya, jadi lebih untung. Nah, selain keycaps, ada juga profile. Profile ini adalah surface dari keycapsnya. Untuk yang versi 3 ini upgrade dari yang versi kedua. Kalau yang pertama itu profilnya PBT. Nah, sekarang tuh berubah jadi cherry profile, yang mana kerasa lebih pendek dan jarang kita temuin di keyboard pre-build di pasaran. Nah, karena sekarang aku juga nggak punya keyboard lain, ya which is it's my first, aku nggak bisa bandingin, tapi aku bakal kasih ilustrasi kayak gini. Yang ini OEM profile, yang ini cherry profile. Jadi kelihatan ya, sebenarnya dia sama-sama melengkung, tapi ada sedikit perbedaan ketinggian. Untuk keycapsnya sendiri, ini feelsnya udah nyaman banget. Meskipun sebenarnya aku juga bukan orang yang makan di workdesk atau di depan laptop atau PC, karena paling anti kalau ada crumbs atau sisa-sisa makanan tuh di workdesk. Tapi keycaps dari Rover ini udah anti minyak dan anti debu, jadi itu tetap jadi nilai plus lah untuk keyboard yang satu ini. Untuk koneksi, keyboard ini udah nyediain 3 option. Yang pertama adalah dengan kabel USB-C, itu udah dapet langsung dari boxnya. Yang kedua ada Bluetooth 5.0 yang udah seamless transition, dan juga USB dongle. Kalian juga bisa download softwarenya dari website Pressplay, yang mana kalian bisa ubah-ubah untuk lighting RGB, untuk mode dari keyboardnya ada macam-macam, kalian bisa auto-ketik sendiri, and it's so satisfying. Nah, for your information, keyboard ini termasuk keyboard hot swap. Hot swap artinya kalau kalian mau lepas pasang keycapsnya itu nggak perlu pakai obeng, jadi cuma tinggal lepas-lepas saja, itu udah bisa bongkar. Dan yang kalian perlu cuma keycap or switch puller yang kalian udah dapet dari boxnya. Katanya tuh juga cukup bagus. Kalian bisa ganti switch macam-macam sesuka kalian, karena keyboard ini sudah support 3 pin atau 5 pin. Untuk baterainya kalian juga nggak perlu khawatir colok-colok terus, karena baterainya ini udah lithium dengan 4000 mAh, yang diklaim oleh Pressplay itu bisa 4-5 hari bertahannya. Kalau aku sendiri, aku udah ngecas kemarin, itu udah aku pakai sekitar seminggu lebih dan masih aman gitu. Aku udah pakai keyboard ini mulai dari Oktober kemarin, jadi aku udah pakai sekitar sebulanan dan kerasanya nyaman-nyaman aja. Untuk daily driver itu sangat oke. Dan seperti yang aku bilang tadi, suaranya itu udah oke banget tanpa harus diapa-apain. Berasa udah di mod, padahal ya aslinya seperti itu. Tapi kalau kalian mau nyoba mod sendiri, kalian bisa cek Instagram Jebs5 @Jebs5. Di Instagram ada reelsnya, itu juga sering bahas tentang keyboard. Nah, itu keren-keren. Nah, terakhir nih, aku ada cerita waktu pertama kali aku dapat keyboard ini. Jadi waktu paketnya datang. Nah, waktu keyboardnya datang itu aku lihat, wah ini boxnya oke banget, packingnya juga aman. Yaudahlah, aku unboxing dan keluarin keyboardnya. Nah, udah excited tuh, pengen nyoba ngetik kan ya. Langsung aku tancepin USB dongle-nya, itu aku tancepin ke laptop dan aku pencet klik. Loh, kok no reaction gitu ya. Terus kayak, atau mungkin belum aku onin gitu ya. Terus aku lihat belakangnya, di belakang sini ada switchnya, aku ganti-ganti, aku ubah ke 24K. Terus aku pencet lagi, kok tetap no reaction. Terus aku tanya temanku, dia juga ikutan bingung. Dan aku langsung ngiranya ini defect gitu. Dan langsung lah, akhirnya aku tanya ke Pressplay lewat DM Instagram. Dan disuruh untuk nyoba nyolok pakai kabel. Ternyata bisa. Dan ternyata itu harus dicolok dulu untuk ngecharge guys. Jadi selayaknya barang elektronik yang punya baterai lithium, ya harus di-charge dulu waktu baru gitu kan. Agak pang-pang. Nah, jadi setelah itu aku langsung charge, ya agak lama sih. Karena memang ini tuh nggak boleh di-charge pakai charger HP gitu ya. Meskipun ini ada USB Type-C, nggak boleh tuh kalian pakai charger HP kalian. Tapi harus colok ke laptop kalian atau ke PC. Karena tegangannya takutnya beda, malah ngerusak gitu. Jadi aku colok sekitar 2-3 hari.
Nah itu udah bertahan sekitar 1 minggu lebih. So props and thanks for good after sales from Pressplay. Alright, that's it for this video. Jadi buat kalian yang mungkin lagi cari-cari keyboard yang mungkin sama kayak aku, yang barusan pindah dari ekosistem laptop ke PC dan berminat untuk beli keyboard mechanical yang gak jauh beda dari laptop kalian, I definitely recommend this one. So yeah, thank you buat teman-teman yang udah nonton sampai sini, yang udah subscribe, yang udah support channel ini sampai detik ini. I deeply thank you for that. Dan juga stay tune karena bakal ada yang seru-seru di kontenku yang selanjutnya. Dan buat kalian yang merasa bahwa konten ini bermanfaat and bring value to you guys, kalian boleh subscribe dan nyalain notification bell biar gak ketinggalan konten-kontenku yang selanjutnya. And until next time, see ya. I don't wanna waste no time. So pardon this lack of composure. Exactly what my life ordered. A lover and a friend.